Enişteyi oynattıkları banka çarı var. Bir çarda oynattılar. Daha sonra esmer adam olarak kaçtılar. Diğer bankadan esmer adam olarak kaçtılar. Vücuttan kendilerini daha kısa boylu yapıp kaçtılar. Şimdi buraya gelirken İş Bankası ile de anlaşmadım. İyi Parti ile de anlaşmadım. Ama burada İş Bankası ve İyi Parti çar alanı kurdular kendilerine ve işte Hazal'ın borcunu da sen ödeyeceksin gibilerinden, benim boyumdan kısa olduğu için onu verdiler ve bana ödetmeye kalktılar. Şimdi bu ikinci çarları, Hayriye'yi İş Bankası'ndan birisiyle evlendirip daha sonra benim üzerime yıkmaları. Şimdi Hazal'ı da aynı sistem yapmaya çalışıyorlar. Benim üzerime yıkmaya çalışıyorlar. O diğer bankadaki arkasından orospu çocuğu diye bağırdığım işte bana söylüyorlar, işte hani onu da sen ödeyeceksin diye. Yani o Hazal'ı ona kafa olarak çıkartıp burada kendilerine banka ağı, sistem ağı kurup borsada işlem yapacaklar. Burada yapacakları borsadaki işlemde şöyle anlatayım. Kendilerine işte banka borsa ağı kurup bu sefer işte Altınbaş'tan ve diğer firmalardan işte Hayri'nin kurdukları takımla birlikte para kazanacaklar. Ya işte bu şekilde sistemleri devam ediyor ve işte bunu da sen ödeyeceksin diyorlar. Evet, Emre'yi aldılar yerime ve Diyarbakırlı'yı ve işte Türk restoranı diye esmer adamı Emre Şef'e bağladılar burada. Emre Şef'in haberi ne kadar var ne kadar yok bilmiyorum. Belki de işte onun kafasını alan onun cemaati bundan haberdardır ve işte onu bu şekilde oynatıyorlar ve onun içtiği sigara sonrası işte İş Bankası'nın yanına gittiğim zaman 100 açma çarı başlattılar. Hani bu Arap'ın Zekri 100 çarı var. O oyunu başlattılar. Yani bu oyunu oynayan kişi ben değilim. Ödeyecek kişi de ben değilim. Buraya gelirken İş Bankası ile de İyi Parti ile de anlaşmadım. Yani sizin bileceğiniz şeyler.